Dewi Sinta nyawes ban-ban inggih eri sesampune asapunikeun ke baos dan watu gunung beh ngayo wakti pelapan pisan mangkin kecawis antuk ido dewagung istri pemekas Dewi Sinta beli jantan sampun pingrin pinaku taler penyemraman titiang eken beli mire beli sampun wikan sampun uning ring pedewekan titiang beli titiang sampun merabian semaliho purun raris uning ayang titiang kapining beli bagus watu gunung tiang puniki sampun wenten sangesane nueyang sampun merabian dewek titiange beli bagus kala gere warab rabi antuk punika raris uning ayang titiang ring dewek beline ya diastun beli ngerum-rum dewek titiange pemekas sampun ya titiang adu anak anu eyang pemekas ke baosang kulo giri punika sane nu eyang titiang mangken sedang masa made inggih beli bagus watu gunung idewo boyo sangkaning titiang ngeciwayang dewek beli neri antukan pemekas omah titiang ngeri sedek nangun semadi naniko taler beli mangdo presido tata suning mareng layak gunung antuk teleb risa jeroning barata nidone pemekas somah titiang punika beli watu gunung somah titiang nangun kerti nangun semadi riko ring gunung Himalaya ne beli titiang ngelak
Ri sajerone raris sepengerauh dewek beline kadi mangkin. Di pelengan raris titiang laran pati barato. Satyo kapining somah naniko ngiring. Doyang mino kadi runtuh baos beline ane busan. Satyo brato laki rabi sampun iki keyakian nyane beli bagus watu gunung. Riantukan titiang sampun nuning ring kewesesan beline nararis ampurayang taler dewek titiang. Ri kalau mangkin ngelaran Satyo kapining somah titiange naniko mangkin gelakang pesan nyentuh beli mati hidup cutet acepok titiang nenten jepurun ngiringang napi luwir baos beli ane busan metindih Satyo ngantos jiwo paremanan titiange sarang rabi matung galangan. Ih Dewa Ratu Agung ian mulo raosang kadi peblik bagiane wau kadi pertiwimbo gemercik air di gunung sinah yo turun riko ring danau tuh niko beli pokok tiang Satyo bakti kapining somah titiange beli